hipi eluviis, see oli ju siiski free love, lilleline elu, siuke, noh, siuke kõike armastav. Tollaegne siuke üldine suhtumine. See oli levinenud ja väga paljud oli ja seda oli näha ju igal pool, isegi kirjand, tollaegses kirjanduses. Ega midagi, väärtused on hoopis erinevad. Nii et, noh, ütleme niimoodi, kontakti nendega on, sest seal on ju ka massi siukesest liikumisest, mis vajub ära, jäävad üksikud ja Eesti on selles suhtes niivõrd väike, et need üksikud eri põlkkondadest oma vahel noh, saavad hästi. Aga vahe on kindlasti psühholoogias ja siis muidugi selles ütleme niimoodi kaifi saamises, sest meie põlkkond tundis kaifi ühest asjast, järgmine põlkkond hoopis teisest asjast, millest mina vaataks. Ma ei mõista seda kaifi. Ja siis uus põlkkond saab hoopis mingisugused veel uut kaifi, mis on minu jaoks juba no ma olen juba isa, nii ma vaatan selle asja peale hirmuga, ütleme nii. Hippi liikumine hakkas ju seoses siiski Vietnami sõjaga ja nii et Eestis seda sattus no üks ikka muusika kaudu. 67 ja 68 oli nagu siuke ärkamisaeg. Ilmselt nagu hiljem ma mõistsin, see on ikka Tšehhi liikumise, tähendab Tšehhi sündmustega seotud. Siis Eestis oli siuke mingi buum ja pika juukselisi kohutad palju seda Beatli muusikat, Rollingute muusikat oli. Igasugused showd ju käisid ju siis tantsutares ja siis muidugi rahvas käis ju kokku. See oli siuke noh mingisugune ärkemisaeg. Ma arvan, et just siis oli, sest nagu enne ma pole seda märgan. Ja siis hiljem ta muidugi, ütleme niimoodi, et 71-72 ta hakkas juba vaibuma, sest tekisid kontaktid Venemaaga ja siis muidugi hakkas Venemalt tulema rahvas. Ja hiljem muidugi see läks, ütleme, hippi liikumine, noh, kui niimoodi massi liikumis, no ta läks ikka niimoodi rohkem oli venelaste hulgas. No meie ajal oli, ütleme niimoodi, kaif haasus. Mis ikka Nõukogude Venemaa ajal oli nagu keelu all, seda Nõukogude Venemaal ei olnud ja seetõttu ta sai liikuda ikka. Noh, selle eest muidugi mõni meeski on kinni läinud, aga noh, tarvitajad enamus ei ole meid.